sa Dunkin Donuts. Dunkin Donut rin. Dunkin So, lang. Dunkin, drive-thru. So, bisan ka magka-ulan-ulan ta, bahalag subawan ta, kay gipakaon mo ta ni ma'am. Gani karong panahon na aron busugan ka na muli ko magmalipayon tungo sa imbita na mo diri. So daghan kay salamat diri sa Dunkin Bislig City o sa uban po sa atong mga content creator po diri. Daghan kay salamat sa pag-abi-abi namo diri. So sa mga crew diri sa Luyo, gani nakita nato diri na tinog-tindog diri. Gani sila nagdala silang cellphone kay gusto sila mutanaw sa atong TV guba. Dili ka po inigalag ka po si Oscar Robot. Live diri sa Dunkin Bislig. Basta balitang binutbot diri si Oscar Robot. Ay sa kay walang kayo. Ilan pa kayo. Padayon ato dili na babag sa itong balita no. Padayon ta bahalag ulan. Ang tuso na nato ni kay giantos sa itong kabusog diri sa Dunkin Drive District City. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini gyapon diri gyapon sa TV Guba.